MTÜ Päevad ja ööd uuringu järgi puudutab menstruatsiooniga seotud rahapuudus iga neljandat Eesti tüdrukut, mis tõttu võivad nad igal kuul jääda eemale koolist ja ühiskonnaelust. Seda silmas pidades tagatakse Tallinna munitsipaalkoolide tualettruumidesse hiljemalt alates veebruari lõpust tasuta menstruatsioonitooted. Tegelikult on iseenesest mõistetav, et nii nagu tualettides on tasuta kättesaadavad tualettpaber ja kättepesuseep, siis tegelikult vähemalt avalikes ruumides võiksid olla tasuta kättesaadavad ka menstruatsioonitooted. Praegu on mõned koolid menstruatsioonitoodetega end ise algatuslikult varustanud. Näiteks Tallinna Reaalkool ning Pelgulinna ja Tõnismäe riigigümnaasium. Meil suhtutakse sellesse väga hästi on kasutusse läinud, ei ole kuidagi kuritarvitatud ja toimib väga hästi. Selline suurem tellimine, juurde tellimine on niimoodi iga kuiselt. Ma arvan, et see on väga oluline, sest koolis on ikka igasugustest peredest õpilasi, mõned on võib-olla vähem kindlustatud. Menstruatsioonitoodete tagamine munitsipaalkoolidesse läheb Tallinna linnale maksma 50 000 eurot. Eesmärgiks on sidemete ja tampoonide võimaldamine kõikidesse tualettruumidesse, et õpilane saaks need vajaduse korral kiirelt kätte. Oluline on tagada anonüümsus, oluline on tagada teadmine, et kõige lähemas tualettruumis on menstruatsioonitooted kättesaadavad. See ka võtab maha igasuguseid võimalikke häbistatud olukordi ja tabusid.